Venez déguster des spécialités italiennes dans un endroit unique. Un ancien logis à pied et à cheval datant de 1842. Le restaurant de la Croix-Verte vous réserve une ambiance conviviale et dépaysante. Le seul endroit à Nyons où vous pourrez vous régaler de pizzas cuites au feu de bois. La cuisine, ouverte jusqu'à 23 h tous les jours, propose une carte variée et saisonnière et décline 4 assiettes du jour au choix. Optez pour l'ambiance que vous préférez, une belle terrasse ombragée par des platanes centenaires ou l'une des fameuses salles historiques. N'oublions pas non plus nos 2 salles à l'étage, pour célébrer joyeusement vos banquets ou accueillir dignement vos réunions. Restaurant de la Croix-Verte à Nyons, un lieu historique qui vous séduira aussi par sa cuisine. www.croixverte.ch